שלום וברכה טייערע אידן צו צווישן אונז נאמבער 51 מיט ר' יוסף זאב בראווער, שלום עליכם יוסף זאב. עליכם השלום ר' פנחס און א גוטן חודש און א גוטן אלע חשובע צוהערער. א גוטן חודש, א גוטן חודש, און א גוט יאר. האמיר אזא שאלה יעצט יוסף זאב, לאמיר דיך עס פארלייגן מער ווייניגער אזוי ווי ס'איז אריינגעקומען, יא, אויסלאזן פרטים וואס זענען מסתמא נישט אזוי שטארק נוגע, איז א אינגערמאן, די שאלה קומט פון א אינגערמאן, וואס זיין ווייב האט מיט א תקופה צוריק אנגעהויבן ליידן פון panic attacks, okay, אויף א שטארקן אופן, so די אינגערמאן ברוך השם איז זייער צופרידן, ער וויל זיך אויסלעבן די יארן געזונטערהייט און פרייליכערהייט די נעקסטע, יא, ביז די 120, ביז די 120 יאר אינאיינעם, און זיין שאלה איז נאר, יא, און ער זאגט אז מען treat עס, א וויכטיגע נקודה, עס ווערט באהאנדלט און זי לאזט זיך באהאנדלען, פארקערט, זי וויל זיך באהאנדלען, נעמט די medications וואס מען האט איר פארשריבן, ער וויל נאר וויסן בשעת מעשה, בשעת אזא זאך געשענט, וואס זאל ער זאגן, וואס זאל ער נישט זאגן, דאס האט ער זיך אויסגעלערנט אז לאנגע דרשות העלפן נישט, לאגישע הסברים העלפן אויך נישט, וויל ער וויסן וואס יא צו זאגן, וואס יא צו זאגן וואס נישט צו זאגן, איינס. נאך א שאלה, א המשך, אז ער פילט, מעגליך, אז ס'האט אים אויך, אז ער איז נשפע געווארן דערפון, ס'הייסט ער איז קיינמאל נישט געווען קיין anxious מענטש, און לעצטענס האט ער זיך שוין געטראפן deal ן, דארפן טון געוויסע פעולות צו deal ן מיט מיט panic, מיט anxiety, so ער טראכט אז ער איז נשפע געווארן, וואס קען ער טון זיך צו shelter ן פון דעם? איז צוויי שאלות, וואס זאל ער זאגן און נישט זאגן פאר זיין ווייב בשעת אן attack, און וויאזוי זאל ער זי אכטונג געבן אז ער ווערט נישט נשפע און אריינגעשלעפט אין די panic situation? יא, so דאס איז א שאלה וואס איז נישט נאר נוגע פאר couples, כאילו פאר א spouse, ס'איז אויך נוגע בכלל family members פון איינער וואס ליידט פון any mental אדער emotional issue. וויאזוי קען מען אים ארויסהעלפן? און אפילו אויב איך גיי רעדן צו דיך, און איך גיי רעדן וועגן וויאזוי דו קענסט. צו מיך פנחס אדער צו. ניין איך רעד צו דיך שואל. okay, איך מעג הערן אבער. יא, און so, איך מיין אבער דאס איז relevant פאר אייביג ווען מען האט א נאנטע, בעיקר אין די family, אבער אסאך מאל קען עס אויך זיין א חבר אין דיין dormitory אדער א neighbor אדער א whatever, מענטשן מיט וועם דו דרייסט דיך וואס גייען דורך שוועריקייטן, וויאזוי קען מען זיי העלפן פון איין זייט, און צווייטנס וויאזוי קען עס נישט משפיע זיין. so, כ'מיין די ערשטע זאך איז צו לערנען אויף דעם און גיין בעטן help אזוי ווי דו האסט געטון מיטן reach ן out צו אונזער פראגראם. okay. איז so לערן מער, פארשטיי מער, פארשטיי אביסל וואס די זאך איז, getting educated, at the same time פיל איך אויך וויכטיג פאר דיר צו זאגן, זיך נישט אנצופאקן צופיל, און עס נישט צו study ען צופיל, און און נישט דיינס און נישט דיין ווייב'ס, און אזוי אויך יעדעם איינעמ'ס family member whoever אזוי ווי מ'האט מקדים געווען, פארוואס נישט צופיל? דיין ווייב איז נישט, איר איר הגדרה יעצט איז איר identity איז נישט. Mrs. Panic Attack. Exactly. Okay. עס איז זייער א וויכטיגע זאך, ס'איז אויך דא נאך אסאך זאכן, און גרייטן אויך אן די שבת, און און clean ען אויך נאך די שבת, און און גייען אויכעט ארויס אויף וויפיל ס'קען זיין, האבן א social life און ארבעטן און לערנען, דאס איז זייער א וויכטיגע זאך אנצוהאלטן די זאכן ארום, ס'זאל נישט זיין א identity נאר דאס און נאר פון דעם רעדן, ס'איז אויך דא נאך אסאך אסאך אנדערע אינטערעסאנטע זאכן, און ס'איז גוט, try צו זען וואס דו קענסט טון און אנצוברענגען צו מאכן ענקער life נאך מער colorful און נאך מער אינטערעסאנטער. איינע פון די וויכטיגע זאכן איז אויך צו קענען לערנען גוט דיין ווייב אויף א טיפערע level, specially בנוגע די subject, like וואס מאכט איר רואיגער, וואס וואס דארף זי פון דיך, ווען סיי ווען ס'געשענט און סיי ווען ס'געשענט נישט, try צו אליינס צו דורך די help פון א professional אויב אין גיין like וואס דארף זי פון דיך, וויאזוי גייט זי ווערן די מערסטע supported פון דיך, און וויאזוי קען זי ווערן די מערסטע גע trigger ט פון דיך, כדי צו וויסן נישט צו נישט צו טון די זאכן, ווייל זיי דארפן וויסן די חילוק פון intent און impact. Intent מיינט וואס האב איך אינזין געהאט, וואס איז מיין כוונה ווען איך וויל טון עפעס א זאך, און וואס איז די impact וואס ס'האט, און דו ווייסט נישט אייביג די impact, דו ווייסט נאר די intent וואס דו ווילסט טון, און די impact קען זיין א complete אנדערע זאך, און ממילא דארפסטו אייביג check ן אין מיט איר וואס איז די impact פון זאכן, וועלכע זאכן וואס איך טו יא אדער נישט, העלפן דיך, support ן דיך, אדער trigger ן דיך און מאכן דיך שווער. So פרעג איר און לערן פון איר אליין וואס ס'העלפט איר אדער ס'שטערט איר. לאמיך זאגן, איך ווייס אפילו נישט צו ס'איז א משל, אבער ס'איז לאמיר זאגן מער אן illustration, יא? אזא שאלה ווי, פארוואס ביסטו אזוי אנגעצויגן? וואס קען קומען מיט די בעסטע כוונות און געזאגט מיט די שענסטע ווערטער און די מערסטע sympathetic tone, קען אפשר trigger ן, זאג דו מיר צו ס'איז אמת יוסף זאב, קען אפשר יענעם trigger ן אזא מין זאך, אריינגיין אין דעם mode, אדער אויב מ'האלט אינמיטן אריינגיין, קען עס געבן א רייס אויף די טיר. יא. הגם אז grounding און זיך בארואיגן זענען אזוי ווי first aid פאר די זאכן, יא. צו רעדן אסאך מאל פון grounding מיינט די וועלט פאלט נישט צאם, אלעס איז okay, דו זיצט גראד, אפשר איז עס ברענגען א קאפ וואסער, אפשר איז עס העלפן צו ווייזן ווי די נאנטסטע couch איז, אנצינדן עפעס, אויסלעשן עפעס, ווייסט איך מיין, ס'קען זיין אזויפיל מיני זאכן, אבער די בעסטע איז דו זאלסט עס וויסן פון איר אליין, און דאס איז זיכער, אזוי ווי דו האסט עס אליין געזאגט אין די שאלה, אז logic העלפט נישט, like try ען logically מסביר צו זיין, דאס איז נישט די point. וואס קען איר העלפן, וואס קען איר support ן, אויפבויען א routine צווישן ענק, וואס דו קענסט איר גאר גאר אסאך העלפן מיט, דורך דעם וואס דו גייסט דיך צושטעלן אויף די ריכטיגע וועג וואס זי גייט דיך אויסלערנען וואס איז גוט פאר איר, און נישט אייביג ווייסט זי אפילו פונקטליך וואס איז גוט פאר איר, איז אסאך מאל מיט די העלפ פון א professional, צו ס'איז איר psychiatrist אדער therapist אדער א couples therapist, וואס זיי קענען זיך אויסלערנען ריכטיג וואס זענען גוטע routines צו צו טון. די צווייטע זאך איז, דאס וואס דו זאגסט וואס ס'זאל נישט affect ן דיך אליין, איז קודם כל דורך נישט צופיל זיך אריינלייגן, אסאך מאל דורכן, ער האט גע mention ט אז וויאזוי affect אים עס, אז ער אז ער האט געטראפן אז ער practice ט וויאזוי אפצושלאגן panic attacks, עפעס אזוי בערך האט ער גערעדט. יא, און ער האט זיך געטראפן אפאר מאל דארפן, אויב כ'האב גוט פארשטאנען, ס'הייסט ער האט זיך געטראפן אין א מצב ווי ער האט געזען anxiety צוויי גאסן ארויפציר. יא, די brain create שוין די זאכן, די mind create שוין די זאכן פאר דיך, אויב דו לעבסט אין יענע פלאץ, אויב דו ביסט אין די פלאץ וואס דו מיינסט אז דו אז דו דארפסט דיך אגאנצן צייט אנגרייטן פאר דעם, דו דארפסט ליגן, דו דארפסט נישט ליגן אין דעם, דו דארפסט וויסן וואס איז גוט פאר דיין ווייב, וואס ס'העלפט איר, און דארפסט אביסל טרייען ארויסצוהאבן די סוגיא אויכעט, און און דו דארפסט דיך אליין, okay, סאו מ'האט אויך גערעדט אביסל פון grounding וואס איז גאנץ וויכטיג, אבער דו דארפסט אויך וויסן וויאזוי צו טון די grounding אז ס'זאל נישט זיין triggering, למילא זאגן פאר דיין ווייב בארואיג דיך איז נישט grounding. וואס איז יא? וואס מיינט grounding אפשר? grounding, די פשוט'ע וועג פון grounding איז זיך פילן און זיין grounded, זיין safe, פיל ווי דו ביסט connected צו די floor, like דו שטייט מיט פליסט ביידע נישט. פיס אויף די יא. ערד, okay. יא, ביסט connected צו די ground און דו ביסט safely connected צו די ground און דו פילסט ווי די ground support דיך. like אסאך ווען א מענטש גייט אריין אין panic און anxiety קען ער פילן ווי ער איז בכלל נישט דא. טיפע אטעמען, pay ען attention צו דיין אטעם, pay ען attention צו די sensations וואס זענען דא אין די body, like איך פיל יעצט מיין body, איך פיל נישט, אסאך מענטשן ווען זיי גייען אריין אין panic attack זיי פילן בכלל נישט גארנישט. און דו דארפסט אויך וויסן וואס העלפט דיר ground ן, אבער איך האב געזען ביי רוב clients איינע פון די בעסטע first aids וואס יעדער האט זיך באדאנקט ווען זיי זענען געקומען מיט panic attacks איז געווען grounding, ווי גוט ווי בעסער זיי האבן זיך אויסגעלערנט צו ground ן, עס איז דא אזויפיל מיני techniques פון grounding, סיי אין trauma therapy און סיי אין mindfulness type of exercises וואס קענען העלפן זייער גוט צו. בשעת מעשה אויך? בשעת מעשה. קענסט געבן א משל, איך פארשטיי דו געסט נישט דא קיין advice אלס א therapist, נאר סתם איך מיין א משל אזוי ווי מען זאל עכט פארשטיין, קען אנכאפן פאר איינער די. פון מיינע clients האט געהאלפן זייער שטארק צו טרעפן עפעס א זאך אין די room וואס ער קען אזוי ווי like connect ן צו, און just קלאצן אויף יענע זאך בארואיגט אים. פאר אנדערע איז גוט צו מאכן די אויגן, פאר אנדערע איז גוט צו עפענען די אויגן. זייער אסאך מאל איז עס pay ען attention צו דיין אטעם, וועלכע part פון די אטעם, די אטעם האט אויך גאר אסאך parts, די די sensation וויאזוי ס'בלאזט זיך ארויס אדער אריין די לופט, ביי דיין מויל, ביי דיין האלז, ביי דיין נאז, ביי דיין chest, ביי די לונגען אליין, און און די גאנצע feeling פון די body וויאזוי וויאזוי ס'רוקט זיך אריין און ארויס, און וויאזוי דו דארפסט גארנישט טון אז די זאך זאל געשען. און און אויף אן אמונה'דיגע level, דו פילסט די יוד קיי וואו קיי ווי מ'זאגט די אטעם, יא, יעדע אטעם פון א מענטש איז יוד קיי וואו קיי, ס' pump ט אזוי די הארץ. ק. יא, כל נשימה ונשימה איז, און דו פילסט, דו פילסט ווי דו ביסט connected צו די בריאה, דו פילסט ווי די רבונו של עולם איז דא, דער באשעפער האט באשאפן א א וועלט, א א א ערד אונטער דיך וואס support דיך, וואס האלט דיך, און זיך connect ן צו דעם, און נישט נישט אוועקפליען. די די פראבלעם פון די panic attacks איז מען ווערט disassociated, מען ווערט הייבט אן פילן ווי די גאנצע וועלט, יא, יא, disconnected, מען פילט ווי די וועלט פאלט צאם, זיך צאמנעמען, זיך צאמנעמען, און יעצט אייביג ווען, so. וואס ס'העלפט דעם מענטש זיך צאמנעמען קען פאר יענעם זיין א מורא'דיגע trigger. So פאר דעם האב איך דיר געזאגט די ערשטע זאך, דארפסט וויסן וואס ס'העלפט דיר. א song אדער שטילקייט? זאלסט בלייבן אין די room זאלסטו ארויסוואקן פון די room? זאלסט איר העלפן און גיידן אדער זאלסט just אפהיצן און איר געבן space? זאלסט איר נישט לאזן אליין? זאלסט איר, פארשטייסט? אלע מיני זאכן וואס ביי יעדעם איינעם איז עס אנדערש. און פארשטייט זיך אויך זייער שטארק די self care. Self care איז וויפיל דו נעמסט care פון דיך אליין, וויפיל ביסטו אליין געפעמפערט, וויפיל ביסטו אליין א א גוטע געזונטע care גענומענע מענטש כדי דו זאלסט קענען הענדלען איר. נאך א זיסע זאך וואס דו דערמאנסט עס אזוי צווישן די שורות אבער ס'איז אזוי וויכטיג אסאך מאל, און ווייטער אויך, ס'ווענדט זיך אין דיין ווייב, אסאך מאל דאס אליין איך גיי נישט אין ערגעץ, אסאך מאל זייער גרינג, ליידער אויב די couple איז נאך נישט געהעריג connected און מ'איז נאך ניי, מיינט נאך אזוי ווי like ס'איז נישט מיין פראבלעם, ס'איז דיין פראבלעם און גוטן פורים, לאמיר געבן א גט און געגאנגען ווייטער, דו האסט אונז נישט געזאגט צו דו האסט קינדער צו נישט, אבער אין any case, דו טשוזט ס'הייסט צו מיר אויך נושא נישט צו בעול אלט זיין. 10 יאר נאך די חתונה אדער פינף. יא. אדער צוויי אדער 20. אדער נאך א שנה ראשונה. אבער דאס זאגסטו קלאר אז דו ווילסט בלייבן מיט איר. דאס אליין איז א מורא'דיגע זאך. דו ווייסט מיט ווי סאך דו העלפסט ארויס דיין ווייב אין די זאך. און נישט נאר דיין ווייב, נאר דיך אליין. מענטשן מיינען זיי לויפן אוועק פון איין צרה און ס'טרעפט צו אנדערע צרות אינגאנצן. און דו זעסט אויס צו זיין א מאמין, און זעסט אויס צו זיין איינער וואס איז באמת ויט שכמו לסבול און דו לויפסט נישט אוועק. דאס אליין, קודם כל דער רבונו של עולם האט זייער ליב ווען מענטשן טוען דאס, און די אייבערשטער בדרך כלל העלפט זייער שטארק ארויס אז מ'זאל האבן אלע שפע צו קענען הענדלען מיט דעם און דיעלן מיט דעם אויף אלע אויף אלע levels. יא, מ'דארף זיך האבן אסאך געזונט און געלט און כח צו קענען דורכגיין דאס בשלום, און ווען מ'קומט ארויס פון דעם איז דא אזא מין טיפע שלום בית, אזא מין טיפע אייגענע appreciation פאר די לעבן און פאר די געזונט און פאר כל נשימה ונשימה. די connection צווישן ענק, די connection צווישן ענק און די אייבערשטער, און און די קינדער שפעטער וואס ווערן געבוירן אין אזא מין געזונטע שטוב, עס איז גארנישט, מען זעט אז די די זאכן גייען דורך, מען גייט צו גוטע therapy, גוטע medication, און די זאכן גייען דורך, דאס אליין אז דו ביסט דא, און דאס צו פארזיכערן פאר איר, איר צו זאגן, איר צו ווייזן, און מיט וועלכע וועג דו קענסט, איך בין דא פאר דיר, איך גיי נישט אין ערגעץ, I'm here till the end, דיין פראבלעם איז מיין פראבלעם, און so דאס אליין איז א איז ממש א געוואלדיגע זאך. און ווען דו טוסט self care און ווען דו האסט די ריכטיגע guidance ווייסטו וויאזוי צו קענסטו גוט טון די זאך פון זיין דארט פאר איר באמת. אהא. So האסט אנגעוויזן אויף א נקודה אז יענער איז דא ויט שכמו לסבול, ווייל ס'איז אינטערעסאנט און יעצט אז דו זאגסט עס כאפ איך, יענער האט נישט קאמפלעינט, אפילו נישט ברמז און אפילו נישט גארנישט close צו קאמפלעינען. ער געווען זייער זייער טאקטיש און פראקטיש, דאס און דאס איז די issue, וואס איז אגב זייער זייער גוט articulated, זייער מסודר, דאס דאס איז די issue, דאס און דאס איז מיין שאלה איינס, און דאס און דאס איז מיין שאלה צוויי. So אזוי ווי דו האסט געזאגט, ס'איז א ס'איז א איד וואס איז דא, ער נעמט ער נעמט דעם פעקל וואס ער האט באקומען, כ'מיין כ'רוף עס אן פעקל אבער יא בקיצור, קוק אויף די וועלט זעט עס אויס ווי א פעקל. יא, ער נעמט די נסיון, די שוועריגקייט, די זאך מיט וואס ער דארף האנדלען, און ער כאפט עס אן ביי די הערנער און ער גייט דערמיט, און ער גייט דערמיט און ער זוכט צו זען וויאזוי מען קען עס בעסער פירן, וואס איז די ריכטיגע זאך וואס נישט, און self care אויך אז זאל אים נישט עפעקטן ווייל ס'איז נישט דא, יא. ערלויב מיך צו ארויסברענגען א פארקערטע נקודה. Sure. אז denial און ignorance העלפט נישט ארויס. ס'איז גוט, ס'איז גוט פאר א קורצע צייט, ס'גוט דיך אזוי ווי אריינצוברענגען, אזוי ווי די לייגט אראפ ווי שיין ער לייגט אראפ די קשיא אז ער כאילו ער קומט נישט מיט קיין טענות, אבער ס'איז כדאי באמת אינעווייניג אריינצוטשעקן מיט זיך, האב איך טאקע באמת נישט קיין טענות? Like, דו אליין פאר דיר, ס'קען זיין זייער helpful פאר אים, און איך, און לויט ווי איך פארשטיי, און לויט ווי איך ווייס ווי ס'דא גייט דא אין ארץ ישראל, איך ווייס נישט ווי ס'גייט אין די שטאט ווי ער וואוינט, אויב ער וואוינט ערגעץ אנדערש, איז איז דא פון די insurance און פון organizations וואס העלפן ארויס, וואס זיי שטעלן צו therapy און support פאר family members וואס גייען דורך, ס'טייטש ס'קען זיין אז ער איז אויך eligible און ער קען גאר אסאך פארדינען פון אליין גיין פאר זיין אייגענע therapy צו אליין זיין גוט grounded און און אליין זיין כאילו parallel, יא אפילו זיין ווייב האט זיך איר psychiatrist און therapy אדער whatever ס'איז, קען ער אויך אפשר זיין eligible און פארדינען אליין גאר אסאך פון גיין אליין. אויף קעיר נעמען טעראפי פון זיך און און זיין אוועקגעשטעלט און מסודר און אויסגעבויט האבן די כוחות אויף קעיר גענומען. קעיר גענומען. אגב, נאך א point וואס איך פיל וויכטיג צו צולייגן איז אז בחורים און מיידלעך וואס האלטן פארן חתן כלה ווערן, יא, וואס האלטן פארן שידוכים אדער זענען אין שידוכים, זיי הערן אזא זאך, מ'קען זיך אסאך מאל דערשרעקן, ס'איז גארנישט, life איז, ס'איז דא אלע מיני נסיונות און אלע מיני זאכן, און די שאלה איז אייביג, ווען דו גייסט צו צו די חתונה, פארוואס גייסטו צו צו די חתונה? און איך האב שוין געזען families וואס like האבן באמת, oh wow, דאס איז וואס מיין spouse ליידט פון, מען לייגט זיך אריין און מען העלפט ארויס און מען טוט וואס מען קען, און ס'איז דא אלע אנדערע מיני זאכן וואס מען קען ליידן אויב מען ליידט נישט פון דעם, און מען דארף נישט ליידן אויך נישט, ס'איז אזוי ווי לייד אביסל וועסטו נישט ליידן קיין סאך, דאס איז מיין מיין נקודה. און די וויכטיגסטע זאך איז, פארוואס גייסטו צו צו די חתונה אין first place? געב א קוק, דער אינגערמאן, ער נעמט עס אזוי גוט, איך בין כמעט זיכער, אדער איז ער צוגעגאנגען צו די חתונה מיט די ריכטיגע בליק פון פון איך האב חתונה צו געבן, איך האב חתונה צו share ן מיין לעבן, איך האב נישט חתונה נאר צו באקומען אז איינער זאל מיך קאכן און באקן און וואשן וועש, ווייסט וואס איך מיין? ס'איז ס'איז א נושא בעול און קוק אן ווי אדער אדער גוטע הדרכה, אדער גאר גאר גוטע הדרכה וואס ער האט געהאט אדער ביידע, און ס'איז ממש ממש א איך קוק דיך זייער שטארק ארויף און איך שטעל מיך פאר אז זייער אסאך צוהערערס האבן די זעלבע געפיל כלפי דיך אז דו האסט די ריכטיגע יסודות און מיט נאך אביסל הדרכה וועסטו דורכגיין דאס און ארויסקומען מעפרא לאורה אינגאנצן, וועסט האבן עכטע זיסע שיינע יארן, וויאזוי זאגסטו ביז די 170 צוזאמען. יא. ס'איז ס'איז נאך ליכטיגער אויף יענע זייט ווי ס'איז געווען פארן אריינגיין. יא. כ'פיל אויכעט פאר וויכטיג אנצומערקן אז דער אינגערמאן איז שוין כמעט דורך דעם דעם עיקר שוועריקייט, דעם עיקר, ווי איך זאג די ערשטע steps, אזוי ווי די baby steps האט ער שוין געטון, ער איז שוין געגאנגען צו די ריכטיגע help, און ער האט שוין געגאנגען צו די psychiatrist, און מען try ט שוין די medication און יענע medication, און איך ווייס נישט צו זיי האבן אנגעפאנגען therapy אויכעט אדער נישט, אבער צוביסלעך, איך גלייב ווען די medication וועט ארבעטן וועט מען אנפאנגען גיין אויף therapy, און א ווארט פאר די מענטשן וואס האלטן אפשר פאר דעם, like כאילו וואס טו איך, איך זע מיין ברודער, מיין שוועסטער, מיין ווייב, איינער פון מיינע עלטערן, איינער פון מיינע קינדער האבן אזעלכע זאכן, זיך ווענדן צו ריכטיגע גוטע professional help, דאס איז די step one. step one, וואס ער האלט שוין נאכדעם, יעצט האבן מיר גערעדט נאכדעם וואס ער האט שוין געטון, און דאס וויאזוי קען איך נאך העלפן און נאך support ן, אבער קודם, איך דארף עס ווען זאגן אין די אנהייב אבער at least ביי די סוף האב איך עס געוואלט אריינווארפן. מסיים זיין מעין הפתיחה איז אויך זייער א שטארקע זאך. און האסט עס געזאגט, כ'מיין נישט פונקט דאס, אבער האסט אים complimented פארן טון די ריכטיגע שריט. יא, ס'איז גענוג קלאר. עס face ן איז נישט נישט deny ען, איינע פון די שווערסטע זאכן איז ווי מודה צו זיין די זאך, אוי פאר דעם האב איך חתונה געהאט, אוי פאר דעם האב איך אלע יארן געארבעט שווער אויפצושטעלן א שטוב, ווייסט וואס איך מיין? נישט עס face ן ריכטיג, און עס נישט לייקענען, נישט try ען זיך ארויסצודרייען, ס'איז דא היינט עכט גוטע help, און ווען מען טוט די ריכטיגע זאכן, די ריכטיגע therapy, ריכטיגע medication, ריכטיגע support פאר זיך און פאר די משפחה מיטגלידער וואס ליידט, איז מען קען היינט לעבן עכט, כ'מיין איך זע איך טרעף מענטשן אסאך מאל אין די courses און די זאכן וואס איך לערן, ברענג, פאריגע וואך למשל האט מען געברענגט פאר אונז א מאמע וואס האט צוויי קינדער וואס מוטשענען זיך מיט mental issues, און איר טאטע האט שוין געהאט mental issues, like אסאך זאכן, א עכטע success story, א עכטע וויאזוי די ביידע טעכטער האבן מצליח געווען, ביי ביידע איז אויסגעקלאפט אזוי אביסל נאך די high school, און ביידע האבן צוריק געגאנגען און געקענט ענדיגן די לערנען וואס זיי האבן געדארפט לערנען, און פיין, יעצט איז זייער שאלה אין שידוכים, וועלכע סארט שידוכים דארפן זיי טון, און ווען מען זאל פארציילן, וויאזוי מען זאל פארציילן, אבער זיי האבן מצליח געווען צו צו function ען געהעריג ווי נארמאלע מענטשן, און אויך איר טאטע האט אויך, עס איז געווען אזוי א סוף פון א course טאקע exactly אויף די subject וויאזוי קען מען העלפן family members פון איינער וואס ליידט, so איז געווען אזא גוטע closure, און ס'איז אינטערעסאנט אז ס'איז מיר געווען א קום אריין אזא שאלה אויכעט יעצט אויף דעם. יא, שאלה ביטע בזמנו, און די תשובה איז אויך געווען טרעפליך, און האפנטליך וועט עס פירן, העלפן יענעם פירן צום ריכטיגן ארויסגאנג, אויפן וועג איז ער שוין. סיי פאר אים און סיי פאר אנדערע וואס קען זיין א גיין. שאלות פאר די פראגראם שיקט מען אויף three four seven seven six six three three four four, אן appointment מיט רבי יוסף זאב באשטעלט מען אויף three four seven four seven zero eight one five one, א גרויסן שכוח יוסף זאב. שכוח ר' פנחס און א שכוח פאר אלע וואס שיקן אריין שאלות און הערן זיך צו.